Ел аҙағынаса Рәсәй халыҡтарының туған телдәрен һаҡлау программаһы әҙер булырға тейеш. Проект киләһе 10 йылға иҫәпләнә һәм ул һәр төбәктең үҙенсәлектәрен иҫәпкә алырға тейеш. Программаның төп пункттары буйынса 8 февральдә Рәсәй Йәмәғәт палатаһының айрым ултырышы үтте. Унда Башҡортостан вәкилдәре лә ҡатнашты. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсәй Фәндәр академияһының Өфө федераль тикшереү үҙәге Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты директоры, Башҡортостан халыҡтары ассамблея етәксеһе Зөһрә Рәхмәтуллина. Һаумыһығыҙ. Зөһрә Һануровна, бына юҡтан ғына 8 февраль бөтә Рәсәй фәне көнөндә тап туған телдәрҙе үҫтереү һәм һаҡлау тураһында айырым ултырыш үтмәгәндер. Был тимәк, туған телдәрҙе һаҡлауға фәнни ҡараш талабы дигәндә аңлата был, шулай бит? Әлбиттә, бына был һеҙ әйтеп киткән ултырыш, ул тел ғилеме институты, Рәсәй Фәндәр академияһына ҡараған, бына ошо институт белгестәре эшләгән программа. Біз уның кисә концепцияһын ҡараныҡ, үҙебеҙҙең һорауҙарыбыҙҙы бирҙек. Бик яҡшы сығыштар булды. 120-нән ашыу ғалимдәр, йәмәғәт эшмәкәрҙәре, төрлө фәнни үҙәктәрҙең етәкселәре, төрлө власть тармаҡтарының вәкилдәре бөтәһе лә бына ошо проблеманы нисек Рәсәйҙең телдәрен һаҡларға тигән проблеманы күтәреп сығып, үҙҙәренең позициялары менән уртаҡлашты. Ысынлап та, бүгенге көндә туған телдәргә иғтибар халыҡ ара, донъя кимәлендә лә, федераль кимәлдә лә, республика кимәлендә лә бик ҙур, сөнки ысынлап та тел ул беҙҙең рух нигеҙе, традицион ҡиммәттәребеҙҙең асылы. Шул уҡ бүгенге көндә ныҡлап күтәрелгән патриотик тема, гражданлыҡ тема. Шуға күрә лә, әгәр дә беҙ телебеҙҙе беләбеҙ икән, телебеҙҙе яҡлайбыҙ, һаҡлайбыҙ, үҫтерәбеҙ икән, тимәк, беҙҙең бына ошо рухилығыбыҙ, ул ысынлап та мәртәбәлерәк тә, ысынлап та ҡиммәтлерәк тә буласаҡ. Сөнки тел бүгенге көндә бына үҙ-үҙен милләт итеп хис иткән, үҙ-үҙен бына ошо ерҙең, ошо илдең вәкил итеп хис иткән кеше өсөн терәк тә, бүгенгеһе лә, киләсәге лә. Шуға күрә лә был тема, әйткәндәй, бына 10 йыллык туған телдәрҙең 10 йыллығы донъя кимәлендә иғлан ителде ЮНЕСКО менән. 19 йылда булды бит инде бына ерле халыҡтарҙың телдәрен яҡлаған йыл. Беҙҙең республикала дәүләт программаһы ҡабул ителгән. Башҡорт телен һаҡлаған һәм үҫтергән фонд булдырылған. Әйтәйек, республика башлығының гранттары булдырылған. Шулай уҡ Рәсәй кимәлендә шундай уҡ фонд барлыҡҡа килде. Милли федераль туған телдәрҙе уҡытыуҙы күҙең уңында тотҡан концепция ҡабул ителде. Ул Башҡортостандың тәҡдиме булды бит инде. Шулай уҡ бына Мәғариф министрлығы нигеҙендә туған телдәрҙе уҡытырға өйрәткән махсус официаль структура булдырылды. Дөйөмләштереп әйткәндә, бына был аҙымдар дәүләт кимәлендә, Рәсәй дәүләте кимәлендә, республика кимәлендә, улар барыһы ла телдең бүгенге көндә мөһимлеген, кәрәклеген, рухи тәрбиәнең нигеҙе икәнен иҫбатлай. Шуға күрә лә бына тел бүген бик актуаль тема. Бик актуаль тема. Бына һуңғы мәғлүмәттәр буйынса Рәсәйҙә барлығы 193 милләт йәшәй һәм шуларҙың, ошо халыҡтарҙың 105 милли теле мәғариф системаһында сағылыш тапҡан, өйрәнелә. Ҡалған 8 тел иҫәбенә эләкмәҫ өсөн нимә эшләргә кәрәк? Ниндәйҙер тәҡдимдәр булды? Ул билдәр 120 халыҡ вәкиле ҡатнашҡан конференцияла, ултырышта бәлки бөтөн тәҡдимдәрҙә яңғырамағандыр. Шулай да ниндәйҙер ҡыҙыҡлы тәҡдимдәр? Әлбиттә, тәҡдимдәр яңғыраны. Бына нисек яңы методикаларҙы эшләргә, нисек бына ошо программаның төп маҡсаты кисә һыҙыҡ аҫтына алынды. Ул телде һаҡлауҙа быуындарҙың күсә килешлелеген Яғни тел нисек бар шулай һаҡланырға тейеш? Диалекттарыма бергә, халыҡ теле менән һәм әҙәби тел менән. Икенсенән,
телдәрдең мәртәбәһен арттыру, престижын күтәрү. Без инде күптән республикала бултырала һүз йөртәбез бит инде. Һәм әлбиттә бына кисә ул 2 сәгать даирәсендә генә бына ошондай нык тәрән катмарлы проблемаларны асып сисеп булмай. Язып һәрбер төбәк үзенең тәкъдимнәрен җибәрәсәк әлбиттә. Безнең галимнар нинди тәкъдимнәр индерә? Безнең галимнәрдә ситтә калмаячак. Безнең бит инде филологтар гуманитар армияһы бик зур. Башкорт дәүләт университетында ла, Башкорт дәүләт педагогия университетында ла, академия, безнең фәннәр академиясында ла, безнең институтта ла. Шуңа күрә бына һәрбер төбәктең үз бына юсыгы бына телдә хаклауды, яклауды күзаллаганда. Әмма телдәр югалуы ул системалы проблемалы. Шуңа күрә лә төбәкләрнең тәкъдимнәре лә нисектер бер-беренә аваздаш булыр дип әлбиттә уйлыйм. Ягъни бу программа тап ошо төбәкләрнең үзенчәлеген исәпкә алып кабул итәргә тиеш. Һәм ул шундый ниндидер хыгылмалы булырга тиеш. Һәр төбәк үзенә куллана алырлык. Шулай бит. Әлбиттә, чөнки бына ул 32 елга хәтлем ошо программа кабул ителеп 10 елга дөньяга ашырылырга тиеш. Һәрбер төбәктең, һәрбер әйтәйек, бына локаль ниндидер төркемдең үзенең бына ошо телдә хаклай торган үзәге булдырылырга тиеш. Шулай ук бына ошо институтта, төп институтта, бит инде тел гыйлеме институтында ла ниндидер бына барыһын да дөймләштергән үзәк булдырылырга тиеш. Безнең институтта фәннәр академиясының нинди әлеге вакытта бүлектәр бар, гомумән ничек өйрәнәбез телне? Бына безнең ысынлапта институт ул тәүрәттән телде, әдәбиятты, халык иҗадын, телдәрнең диалектларын хаклауга юнәлтелгән. Шуңа күрә лә бына өр-яңы вакыйга дип әйтсәк тә була безнең институттың яңы тарихында. Без тел гыйлеме бүлеген бүлеп, өр-яңы бүлек төзүнек. Ул компьютер лингвистикаһы һәм диалектология дип атала. Гомумән әйткәндә, физиктарда һәм лириктарда бергә куштыгыз инде бу бүлектә. Шулай булды инде. Чөнки заман саһамлы технологиялар, компьютер хәзер цифра заманы. Башкорт теле шундый матур итеп атлап, цифра дөньяһына, хандар дөньяһына, компьютер технологиялары дөньяһына ныклы адымдарын эшләй. Әйткәндәй, бына 14нче елда ук ошо тел гыйлеме нигезендә, бүлеге нигезендә лаборатория барлыкка килгән. Ул лингвистика һәм информацион технологиялар дип аталган лаборатория. 15нче елда ук бына ошо лаборатория интернет селтәрләренә башкорт теленең бына хүз формаларын, электрон вариантларын халган. Бына бүгенге көндә институт тарафынан интернет селтәрләрендә 2 мәгълүмат система эшләнгән. Беренчесе ул башкорт терминология базаһы. Анда 100 меңгә якын терминология, терминдар. Һәм безнең горурлыгыбыз дип әйтер идем, институттың горурлыгы ул башкорт теленең машина фонды дип атала. Ягъни бу нимә була инде? Ул бына ул интернет селтәрләрендә яшәй. Был машина фондында башкорт теленең бүтә нескәлектәр бүтә түгел. Чөнки бүгенге көндә 30 миллион гына хүз куллану формалары индерелгән. Безгә 100 миллион тирәһе индерергә кирәк. Шуннан, әгәр дә ошо 100 миллионга без барып җитһәк, без инде горурланып, бына башкорт теленең милли корпусы төзелде дип әйтә алабыз. Ягъни алдыбызда әле зур бурыстар. Зур бурыстар. Бына һезнең һорауга җавап әйтер идем. Бына ошо машина фонды, унда барлык хүзлектәр ингән. Шулай ук генераль картотека дигән нимәбез бар. Унда бүтән бына мәгълүматтар, унда диалектология фонды бар, үзаллы. Унда башкорт теле прозаһы корпусы проекты, публицистикаһы проекты, фольклоры корпусы проекты. Шулай ук бына безнең институтта бит инде бик матур борынгы кулъязмалар һәм борынгы китаптар фонды бар. Бына ошо фондтарның каталогы ингән. Шуңа күрә безгә көн һайын
сит илдәрдән мөрәҗәгать итеп, ошо корпустың ишеген асып, бына безнең мәгълүматлар белән файдалана алалар. Снапта Зөһрә Янурна бына тел гыйлеме һәтеннән байтак кына күп кенә нәмәләрне хадап сыктыгыз. Телгә бүген игътибар көчле юк түгел филологлар тарафыннан да. Бына әдәбиятыбыз игътибардан ситтә калмаймы? Бездә бик көчле әдәбият бүлеге эшләп килә. Әдәбият бүлеге эшләп килә. Улар хәзерге заман әдәбият даирәһендә кайнаган булган проблемаларда карайдар. Шулай ук бына төрле антологиялар, төрле томдар сыгаралар. Әйтеп киткәндәй, бына бик матур итеп 7 томлы башкорт әдәбияты тарихы башкорт телендә күрде, 3 том рус телендә басып сыгарылды. Бүгенге көндә 4-нче том үстеннән эшләйдер һәм шулай ук башкорт антологияһы бына урта буаттар дәвреннән әдәбияты антология. Башкорт әдәбияты антологияһы үстенән зур күп томлы хезмәт булырга тиеш. Томлы хезмәт. Тагын безнең бер бик матур яңалык бар дип әйтер идем. Әйткәндәй, бына мин һорайым бүлек мөдиреннән якын тирәлә ундай ахыры адым юк. Бүгенге көндә бүлек башкорт әдәбияты тарихының кыска гына бер томга хайдырылган мәгълүматларын инглиз телендә эшләй башлана. Дөнья кимәленә башкорт әдәбияты тарихы сыгасак, ул да бик ыңгай күренеш безнең башкорт теле өчен, башкорт әдәбияты өчен һәм гомумән телебезне һаклау өчен дә. Әгәр дә без бүген ханлы дөньяга үзебезнең телебезне индерәбез икән, әгәр дә онда үзебезнең позициябызны табабыз икән, тимәк телебез киләсәккә лә атлай дигән. Әлбәттә. Чөнки телдең бына таянысы бүгенге көндә әдәбият, уны укучылар, тел, әдәбият, әдәби тел, диалекттар теле. Чөнки әгәр дә әдәбиятты укучылар, телдә һөйләшүчеләр булмаһа, телдең бик икеле киләсәге. Безнең башкорт телебезнең, безнең туган телебезнең киләсәге бик ышаныслы дип әйтәйек. Һәм галимнәргә тырышабыз, әлбәттә. Һәм галимнәргә был яһәттән уңышлар теләбез, яңа хезмәттәр көтеп калабыз. Башкорт әдәбиятының тулы антологияһы һәм инглиз телендәге кыскаса тарих томлыгы. Шулай зур рәхмәт әңгәмәгез өчен, артабан да галимнәргә уңышлар теләбез. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Рәсәй Фәннәр академиясының Өфе федераль тикшеренү үзәге тарих тел һәм әдәбият институты директоры, Башкортстан халыклар ассамблея етәкчесе Зөһрә Рәхмәтуллина менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.